線をご利用くださいましてありがとうございます。まもなく14番乗り場に18時33分発さくら566号新大阪行きが参ります。危ないですからホームの柵から離れて黄色い点字ブロックまでお下がりください。自由席は1号車、2号車、3号車です。この列車は全車禁煙となっております。車内でおタバコはお吸いいただけません。この列車は8両編成でホームの中ほどに停まります。この列車は途中福山、岡山、新神戸に停まります。 Welcome to the Shinkansen, the Super Express Sakura 566, departing at 1833, bound for Shin Osaka, is arriving at track 14. Please stay behind the yellow line on the platform. This train has 8 cars. Car 8 is at the front of the train and Car 1 is at the rear. The green seats are in Car 6. Cars 1, 2, and 3 are for passengers without seat reservations. This train is completely non-smoking. Please refrain from smoking anywhere on the train, including areas at either end of the cars. This train will be stopping at Fukuyama, Okayama, and Shin Kobe before arriving at Shin Osaka Terminal. Thank you.